Oke, balik lagi kita Aren sendiri ya. Oke, kali ini mau bikin video review atau unboxing ini paket speaker JLB speaker Bluetooth wireless T5 kalau tidak salah. Ini orang mau unboxing, sekalian orang review dan orang cek sound. Oke? Jadi itu basa-basi lagi, langsung orang unboxing, orang bongkar. Oke, sebelum itu ini dibeli di Shopee, harga 45.000. Ini termasuk murah. Kita tahu ini bagaimana ini DP suara kualitas, yang orang lihat sama-sama. Oke, langsung jo bongkar. Oke, untuk DP spesifikasi Anda boleh lihat ini. Nanti ada kita taruh di kolom deskripsi. Anda boleh lihat ini untuk spesifikasi produk Bluetooth V4.2 working distance up to 10 apa ini? Voltage-nya DC 5 volt. Apa nanti ngebaca sendiri, kita taruh di kolom deskripsi. Oke? Sip. Ini bongkar lagi. Ada lumayan, sekitaran berapa gram? 190 gram. Oke, langsung terbuka. Ini buang. Oke, langsung orang cek unit. Ini samping. Oke, dan ini. Oke, dalam dos kosong. Cuma 2 kabel sama speaker. Oke, turun tes, kasih on. Bluetooth mode. Oke. Oke. Oh, jadi kalau ini ditekan otomatis yang di HP terganti. Ini ada tombol flash sama tuh. Kalau ditekan, otomatis dia terganti sendiri. Oke, tolong cek bass.
sekian torompe review kali ini. Menurut saya ini so mantap lah untuk pakai di kos. So, ini bassnya juga mantap. Oke. Harga murah, recommended. Oke. Jadi buat yang suka ini video, jangan lupa like, share, dan komen, dan jangan lupa subscribe. Oke.